ndongc maiv jiez sin daaih aqv. Houv liuz ga'fei aqv, a'muangx saang-laangh ziangx hnamv ziangx, oix mingh haaix oix jiex haaix nor, ih ndorm sin daaih gengh duqv aqv. Mbuo mingh aqv, hnamv daaih mingh haaix taux haaix hnangv haaix nor nor wuov, gaax jiez sin daaih ziouv dingc aqv. Hitv naaiv youh youh nyei gan jienv domh jauv, gan jienv freeway mingh loh, gan jienv highway mingh. Lauh haic mv mingh saaux, muoz-doic gorx-youz mv duqv buatc siang-dorngx siang-video. Ih hnoi yie mingh wuov jiex njang, janx yungz jienv mbiauz, yungz jienv dorngx, maaih mbiauz maaih orv nyei dorngx oc. Caux jienv yie mingh mangc gaax mbuo haih buatc maaih deix haaix nyungc nyei fai, maaih deix leic nyei fai. Ih hnoi aac, a'hnoi longc duqv i ziex dauh mbiauz dorn daaih, maiv gaengh daic orqc. Yie cengv mangc buatc zongx yauz gauh zongx henv nyei. Dangh taux jiex maengx yie maaiz deix wuov anchovy mbiauz dorn liuz, zorpc jienv deix, maaih deix wuov mbiauz dorn daic ปลาทู liuz, longc deix i dauh deix mbiauz dorn nangh naaic maaih biaa juqv dauh mbuo, siec dauh mv bei. A'hnoi mbuo mbatc gauh mv nzengc, buatc mv daic henv nyei nor, yie dorh mingh jiex maengx njang mingh zoi jienv mangc gaax nziaauc. Dangh taux 11, 12 mong mangc gaax hnangv nor liuz nzuonx aqv. Njang hnoi duqv aengx oix mingh haaix bung haaix louc yaac mv bei hiuv aqv. Maaih jauv ziouc mingh, mv maaih mv mingh aqv. Monday nor maaih ziangx appointment yaac loh. Monday oix zuqc mingh jauv gong. Oix zuqc mingh jauv gong oc. Jauv gong zoux nyungc, jauv nyungc gong, jauv nyanc orv, jauv hopv diuv, jauv hopv mbie nyei gong oc muoz-doic aac. Yie youh nyei Meiv Guoqv mienh jiex hnyangx lamh nzengc aqv. Waac dauh gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Niuv jienv lotv nyei, guaix ziux jienv mingh, gorngv jienv mingh. Mv gorngv yaac maiv dorngx gorngv, mv ziux yaac maiv dorngx ziux aqv. Daaih mienh hungx mienh zoux duqv ndongc naaiv hnangv, mv haih baaux nzung, mv haih doqc nzung, mv haih senv nzung. Daaih nzengc aqv. Tov zuiz aqv deix jauv cuotv seix daaih mbuo dorh mv duqv maaih wuonh zaang daaih. Dorh duqv wuov gorngv waac nyei wuonh zaang deix baav hnangv, dorh mv duqv baaux nzung wuonh zaang, dorh mv duqv senv nzung nyei wuonh zaang, dorh mv duqv sipv mienv nyei wuonh zaang. Daaih maiv haih yietc diuc aqv naaiv. Daaih hnangv mbuo gorngv nor, cuotv seix daaih haaix dauh yaac oix guai nyei lorqc orqc. Oix guai, maiv oix hungx lorqc. Haaix dauh yaac oix nzueic, oix maaih, oix benx dongh naaic hnangv. Number 1 jiex orqc, ninh mv haih duqv liuz mbuo daaih mv haih zoux aqv. Dorh mv duqv wuonh zaang daaih linz daaih. Yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, gox jienv mingh aqv. Daaih nzengc mbuo nyei jauv ziangh hoc aqv. Daaih mv haih gorngv aqv. Daaih dongh nor aqv. Yiem haaix buatc haaix, mienh go buatc naaic go, mienh jangv buatc norqc njangv hnangv ninh mbuo gorngv wuov orqc. Hnangv gengh dangh za'gengh mi'aqv. 5 mong keng jiez sin daaih lorqc, yaac haiz, o, mangc ga'nyiec longx gaengh njang yietc deix. Zeiz nor zungv mingh taux jiex njang loh hitv naaic. Zorqv diuh mbatc mbiauz loh muoz-doic aac. Fatv diex oc. Maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv, zuqc jienv naaiv, dorh jienv ga'naaiv backpack gan deix loh. Mbiauz mbiauz ndiev zuov jienv mbuo loh. maiv zuqc longc haaix nyungc puix jienv mbuoqc jorngx liuz, guon jienv naaiv. Liuz dorngx deix i kuv, dongh kuv zoi jienv liuz, dangh maaih daaih nyatv diux. Naaiv mbiaauc dorn nangh yiem naaiv norm mbuoqc, mbiaauc dorn nangh aac. Norm naaiv wuov mbiaauc daic. Laengz zingh mbuo muoz-doic mangc duqv biaa hlaax nyieqc mv daaih wuov dauh hnoi daaih naaiv mba'mbiauz wuom mv hapv go oc, wuom mv hapv go fatv nyei ndau. Ih ganh daaih hnangv sekv sekv wuov. Hitv daaih nor, jangx buangh guatc mv maaih njaih tiux kaav-dangh, njaih zong zuqc yie aqv. Njaih zong yie fai zong njaih yaac mv benx hiuv oc. Oi, gamh nziex dingc aqv. Jiex dangh daaih njiec deix mingh mbatc mbiauz. Naaiv fatv nyei hnangv, njien-youh gorx dorh sie dingc jienv naaiv. Yietv lamz nyei njiec ndau mingh, zoih jienv ndau dangh daaih, da'matv da'matv nyei lorqc. Muoz-doic aac, daaih saax yie mbatc mbiauz, gorx-youz, lauh haic, duqv daaih mbatc mbiauz. Mbuo mienh naaiv, yie haiz maaih haiz nyei a'hneiv, yie haiz maaih haiz nyei njien-youh. Mbuo mienh naaiv zuqc zoux njien-youh nyei, se daaih maiv zeqc maiv naanc, se daaih maiv nyungc kuonx mbuo hnyouv. Yaac gorngv duqv waac daaih, mbiauz hemx mbuo loh, mbiauz hemx mbuo. Lorz-lorz joi joi nyei mingh lorqc. Naaiv buatc ndau loz nzengc niaa. Daaih maiv haaix dauh daaih saah. Ih hnoi goux nyei dorn ganh nduqc dauh daaih ndaangc jiex hnangv saah. Yaac yie mv duqv dorh jienv nyei biaav daaih, daaih buangh diux aqv. Daaih biaav daaih buangh diux. Norm dorn naaiv wuov zanc faaux mv nangc mv maaih miev. Wuov ndiev daaih zuqc jiex deix yiem norm dorngx. Waan deix jangv njiec deix maengx fatv deix dien. Zanc yie buangh deix ndiangx-jangv daaih duqv mbiauz aqv. Naaiv haaix zuqc yiem naaiv nzuov. Mbiauz daic, mbiauz dorn nangh yiem naaiv norm. Yaac duqv dorh nyei, duqv dorh nyei microphone daaih gorngv waac aqv. Zorngv kuv zoi yie ndaangc aqv daaih. Faaux mingh zorqv yie microphone daaih. Naaiv maiv dorngx buangh diux niaa. Guaih bun nyanc hnyouv naaiv. Aa yaac kuv diux hlo haic. Yie longc kuv diux faix diqv dien. Longc diuh doh faix deix. Naaiv longc number 3, ziouv number 2. Longc diuh doh hlo haic mbiauz torv mv dongz. zorngv kuv. Ih ganh hnangv niaa, haiz ndoqv ndoqc wuov. Mangc gaax mbiauz. Gorngv mbiauz dorn mbiauz dorn nor, mv duqv ziux bun mbuo mangc dangh. Mv daic aqv. Mv daic oc, henv nyei. Yie gorngv daic nor, yie mv daic aqv nor, mv daic oc. Mangc nziex zorqv zoi nyei kuangx jienv zoi jienv, yie zorqv ndau kuv diux daaih zorc dangh. Naaiv yie maaiz zuqc 18 ndorn, 15 ndorn, 99 taengv nzou nzengc 18 ndorn lengh. Yie lorz kuv diux. Zorqv longc nyei ziangh hoc lorz maiv buatc diux aqv. Kuv yaac domh loh daic. Nyanc nyanc nyei. Yaac naaiv, mv zuqc hnamv, mv zuqc hnamv naaiv. Ga'naaiv mv jiem yietc deix niaa. Yie baeng piotv dangh. Ih hnoi gengh buatc lungh. Naaiv mbuo jaax-nziouv mv zoux ziangx aqv. Norm mba'haax. Zorqv kuv zoi kuangx mbiauh nangh, zorqv kuv kuangx mbiauh daic. Nzeix nzeix wuov baeqc naaiv. Zorngv kuv zoi jienv lienh daaih. Naaiv muoz-doic, hnangv nor, ninh gorngv heuc nor kuangx nor baac duqv kuangx faaux deix jiex yaac yaac mv bei orqc. Naaiv. dorh nzauh fatv daic oc naaiv. Fatv yaac maaih fatv nyei. Zorqv microphone daaih gorngv waac oc.